proposta lei siberseguransa iha ona meza Komisaun A, trata asuntu konstitusionál no justisa Parlamentu Nasionál, hodi fó ninia paresér no depois resesu, tama fali mak kontinua halo ajendamentu ba audiénsia públiku. Prezidente Komisaun A, Natalino dos Santos, hateten, komisaun simu ona despaxu husi Prezidente Parlamentu Nasionál Maria Fernanda Lay, no iha nota admisibilidade husi Divizaun Inisiativa Parlamentár no Lejizlasaun, hodi bele fó prosesu segimentu ba proposta governu, hodi husu autorizasaun lejizlativa ba pakote lei ne'e. Deputadu Natalino afirma, maske iha resesu, hanesan responsavel ba komisaun, orienta hela tékniku legál ho asesór sira, atu prepara hela paresér téknika, depois resesu tama fali sei halo ajendamentu audiénsia públika ho entidade relevante sira. Reprezentante povu ne'e esplika, hafoin ne'e komisaun nia relatóriu ho paresér sei aprezenta ba plenária, ne'ebé iha kompeténsia atu deside hodi fó autorizasaun. Tuir deputadu Natalino, Komisaun A fó prioridade diskusaun ba inisiativa ne'e, tanba lejizlasaun ne'e importante tebes, nu'udar asuntu Estadu nian, no iha responsabilidade tenke ajusta an, hodi kompleta enkuadramentu legál sira atu proteje Estadu ne'e. Ya, iha tiha ona despaxu husi Prezidente, no mós iha tiha nota admisibilidade husi Diplen para fó prosesu segimentu ba proposta governu husu autorizasaun lejizlativa. Tanba ida-ne'e maka agora daudaun, embora iha resesu, mas hanesan responsavel ba Komisaun A, prezidente ba Komisaun A, mas tékniku, asesór sira prepara paresér téknika, para depois de resesu tama, halo ajendamentu liuliu ba audiénsia públika ba entidade sira ne'ebé iha relevánsia ho matéria ne'ebé maka governu husu mai. Tanba ida-ne'e agora daudaun iha tempu resesu, maibé ami hala'o hela servisu. Ha'u orienta hela téknika legál ho asesór sira haree hela servisu. Para depois, kuandu setembru, depois de resesu, tama mai, komisaun funsiona kedas i bele fó segimentu ba prosesu ne'ebé agora daudaun iha Komisaun A. Entretantu, Komisaun A Parlamentu Nasionál konsidera lejizlasaun ne'e pertinente ba prosesu transformasaun dijitál no seguransa iha setór dijitál nian. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.